Assis, une nuit à sa table, la tête sur les mains, il se vit se lever et partir. Une nuit ou un jour, car éteinte sa lumière à lui ne restait pas pour autant dans le noir. Et lui venait alors d'une haute fenêtre un semblant de lumière. Sous celle-là, encore le tabouret, sur lequel, jusqu'à ne plus le pouvoir ou le vouloir, il montait voir le ciel. S'il ne se penchait pas au dehors pour voir comment c'était en dessous, c'était peut-être parce que la fenêtre n'était pas faite pour s'ouvrir ou qu'il ne voulait pas l'ouvrir. Peut-être qu'il ne savait que trop bien comment c'était en dessous et ne désirait plus le voir. Si bien qu'il se tenait tout simplement là, au-dessus de la terre lointaine, à voir à travers la vitre ennuager le ciel sans nuages. Faible lumière, inchangeante, sans exemple, dans son souvenir des jours et des nuits d'antan, où la nuit venait pile relever le jour, et le jour la nuit. Seule lumière donc, désormais éteinte la sienne à lui, celle lui venant du dehors, jusqu'à ce qu'elle, à son tour, s'éteigne, le laissant seul dans le noir. Jusqu'à ce que lui, à son tour, s'éteigne. Une nuit donc, ou un jour, assis à sa table, la tête sur les mains, il se vit se lever et partir. D'abord se lever, sans plus accrocher à la table, puis se rasseoir, puis se lever à nouveau, accroché à la table, à nouveau, puis partir, commencer à partir, pieds invisibles, commencer à partir, à pas si lent que seul en faisait foi le changement de place. Comme lorsqu'il disparaissait, le temps d'apparaître plus tard à nouveau à une nouvelle place, puis disparaissait
à nouveau le temps d'apparaître plus tard, à nouveau à une nouvelle place, à nouveau. Ainsi, allez disparaissant, le temps chaque fois d'apparaître, plus tard à nouveau, à une nouvelle place, à nouveau. Nouvelle place à l'intérieur du lieu où, assis à sa table, la tête sur les mains, même lieu et même table, que lorsque Darly mourut et le quitta, que lorsque d'autres, à leur tour, avant et après, que lorsque lui, enfin, à son tour, la tête sur les mains, mi-souhaitant, mi-redoutant chaque fois qu'il redisparaissait, qu'il ne réapparaisse plus, ou simplement se le demandant, ou simplement attendant voir si oui ou non, si oui ou non, à nouveau seul, n'attendant rien, à nouveau. Vu, toujours de dos, toujours de dos, même chapeau et même manteau que du temps de l'errance, dans l'arrière-pays. Maintenant, tel quelqu'un, dans un lieu inconnu, à la recherche de la sortie. Dans les ténèbres, à l'aveuglette dans les ténèbres, de jour ou de nuit, d'un lieu inconnu, à la recherche de la sortie, d'une sortie vers l'errance d'antan, dans l'arrière-pays. Une horloge lointaine sonnait l'heure et la demie, la même que du temps où parmi d'autres, Darly mourut et le quitta. Coup, tantôt net, porté par le vent, tantôt à peine, par temps calme. Des cris aussi, tantôt net, tantôt à peine. La tête sur les mains, mi souhaitant, mi redoutant,
lorsque sonnait l'heure, que plus jamais la demie. De même, lorsque les cris cessaient un moment, ou simplement se le demandant, ou simplement attendant, entendre. Il fut un temps où, de temps en temps, il soulevait la tête suffisamment pour voir les mains. Ce que d'elles il y avait à voir. L'une à plat sur la table, et sur elle à plat l'autre, au repos, après tout ce qu'elles firent. Soulever feu sa tête, pour voir ses feux mains, puis la reposer sur elle, au repos elle aussi. Après tout ce qu'elle fit, même lieu que celui d'où chaque jour il s'en allait errer, dans l'arrière-pays, où chaque nuit il retournait faire les 100 pas dans l'ombre encore passagère de la nuit. Maintenant, comme inconnu à celui vu, se lever et partir, disparaître et apparaître à nouveau à une nouvelle place, disparaître encore et apparaître encore à une nouvelle place, encore ou à la même. Nul indice que pas la même, nul mur repère, nulle table repère, dans le même lieu que lors des 100 pas, toute place telle une seule. Ou dans un autre, nul indice que pas un autre, ou jamais. Se lever et partir, dans le même lieu que toujours, disparaître et reparaître dans un autre ou jamais. Nul indice que pas un autre ou jamais. Seuls les coups, les cris, les mêmes que toujours. Puis, tant de coups et de cris, sans qu'il soit reparu, qu'il ne reparaîtra peut-être plus. Puis tant de cris depuis les derniers coups, qu'il y en aura peut-être plus. Puis, un tel silence, depuis les derniers cris que, même d'eux, il n'y en aura peut-être plus. Telle peut être la fin, ou peut-être rien qu'une accalmie. Puis tout comme avant, les coups, les cris, comme avant, et lui comme avant, tantôt là,
tantôt parti, tantôt là à nouveau, tantôt à nouveau parti, puis la calmie à nouveau, puis tout à nouveau, comme avant, ainsi de suite, de suite. Et patience, en attendant la seule vraie fin des heures et de la peine et de soi et de l'autre, à savoir la sienne. Tel quelqu'un ayant toute sa tête à nouveau, dehors enfin, ne sachant comment, il ne s'y était trouvé que depuis peu, avant de se demander s'il avait toute sa tête. Car de quelqu'un n'ayant pas toute sa tête, peut-on raisonnablement affirmer qu'il se le demande? Et qui plus est, sous peine d'incohérence, s'acharne sur ce casse-tête avec tout ce qui lui reste de raison. Ce fut donc, sous les espèces d'un être plus ou moins raisonnable, qu'il émergea enfin, ne sachant comment, dans le monde extérieur. Il n'y avait pas vécu plus de 6 ou 7 heures d'horloge avant de commencer à se demander s'il avait toute sa tête. Même horloge, dont inlassablement, lors de sa réclusion, l'écho sonnait l'heure et la demie. Et donc d'abord un insens, de nature à le rassurer, avant d'être finalement une source d'inquiétude. En tant que, pas plus net à présent que l'or, qu'amorti en principe par ces 4 murs. Puis, il chercha du réconfort, en songeant à qui le soir venu, soit vers le couchant, afin d'obtenir une meilleure vue de Vénus, et n'y trouva aucun. Du seul autre son à animer sa solitude, celui des cris, pendant qu'en perte de souffrance, il subsistait à sa table, la tête sur les mains, il en allait de même. De leur provenance, celle des coups et des cris, il en allait de même, en tant que tout aussi irrepérable à l'air libre que normalement depuis l'intérieur. S'acharnant sur tout cela, avec, dans ce qui lui restait de raison, il chercha du réconfort en songeant que son souvenir de l'intérieur laissait peut-être à désirer. Elle n'y trouva aucun. S'ajoutait à son désarroi sa marche silencieuse, comme lorsque nu-pied il arpentait son plancher.
Ainsi, tout ouïe, de pis en pis, jusqu'à cesser, sinon d'entendre, d'écouter, et se mettre à regarder autour de lui. Résultat, finalement, il était dans un pré, ce qui avait au moins l'avantage d'expliquer sa marche silencieuse. Avant, un peu plus tard, comme pour s'en racheter d'accroître son trouble. Or, il n'avait souvenance d'aucun pré, du cœur même duquel nulle limite n'était visible, mais d'où toujours en vue, quelque part, une fin quelconque, telle une clôture ou autre manière de borne à ne pas dépasser. Circonstance aggravante. En regardant, en regardant de plus près, l'herbe n'était pas celle dont il croyait se souvenir, à savoir verdoyante et broutée de près par les divers herbivores, mais longue et de couleur grisâtre, voire blanche par endroits. Puis, il chercha du réconfort, en songeant que son souvenir du dehors laissait peut-être à désirer. Elle n'y trouva aucun. Un sein ainsi, toyeux de pis en pis, jusqu'à cesser sinon de voir, de regarder autour de lui, ou de plus près se mettre à réfléchir. À cette fin, faute d'une pierre, sur laquelle s'asseoir à la manière de Walter et croiser les jambes, il ne trouva pas mieux que de se figer debout sur place, ce qu'au bout d'une brève hésitation, il fit, et bien entendu de pencher la tête, à l'image de quelqu'un abîmé dans ses pensées, ce qu'au bout d'une autre brève hésitation, il fit aussi. Mais fit là de fouiller dans ses ruines. Il reprit sa marche à travers les longues herbes blafardes, résigné à ignorer où il était, ou comment venu, ou où il allait, ou comment retourner là d'où il ignorait comment partir. Il allait tout ignorant, nulle fin en vue, tout ignorant, et qui plus est sans aucun désir de savoir, ni, à vrai dire, aucun d'aucune sorte, et par conséquent, sans regret, sinon qu'il aurait désiré que cessent pour de bon les coups et les cris, et regretté que non, coups, tantôt à peine, et tantôt net comme porté par le vent, mais un souffle, écrit tantôt net, tantôt à peine.
ainsi aller avant de se figer, à nouveau, lorsqu'à ses oreilles, depuis ses tréfonds, oh, qu'il serait ici un mot perdu, que de finir là ou jamais avant. Puis long silence, long tout court, aussi long que peut-être plus rien. Et puis à nouveau, depuis ces tréfonds, à peine un murmure. Oh, qu'il serait, et ici le mot perdu, que de finir là où jamais avant. En tout cas, quoi que ça pu être, que de finir, et ainsi de suite. N'y était-il pas déjà là même, où il se trouvait figé sur place et plié en deux, et sans cesse à ses oreilles, depuis ses tréfonds, à peine un murmure. Oh, qu'il serait quoi? Et ainsi de suite. Ne se trouvait-il pas en croire ses yeux déjà là, au jamais avant? Car même un tel que lui s'étant trouvé une fois dans un lieu pareil, comment n'aurait-il pas frémi en s'y retrouvant ce qu'il n'avait pas fait, et ayant frémi cherché du réconfort en songeant, soi-disant, qu'ayant trouvé le moyen d'en sortir, alors il pouvait le retrouver pour en sortir encore, qu'il n'avait pas fait non plus. Là, donc, tout ce temps, jamais avant, et quelque part qu'il chercha des yeux, nul danger ou espoir, selon le cas d'en jamais sortir. Fallait-il donc, comme si de rien n'était, pousser de l'avant, tantôt dans une direction, tantôt dans une autre, ou au contraire ne plus bouger, selon le cas, ou au contraire, c'est-à-dire selon ce mot perdu, lequel, s'il avérait négatif tel que malheureux ou malvenu, par exemple, alors évidemment, malgré tout l'un, et au cas contraire, alors évidemment l'autre, à savoir ne plus bouger. Tel à titre d'échantillon, le vacarme dans son esprit, soi-disant, jusqu'à plus rien depuis ces tréfonds, qu'à peine, à peine, de loin en loin, où finir. N'importe comment. N'importe où. Temps et peine. Et soit, soi-disant, oh, tout
finir.